اللاعب الخطير هو لاعب آخر، ويبدو أنه محمد هبيد أظن اللاعب رقم 29 هو الذي فتح باب لاعبه الرجولي أيضا ممتازة كانت هذه الكرة من زياد. هذه هي، وشاهد كيف براعة كبيرة والحظ أيضا كان مع هذا اللاعب. كرة صدمت ببعض العارضة.中国队已经有4名队员到了禁区里，漂亮！中国队是邵佳一中路接队友的传球，接李金羽的传中球，一记垫射把球打进了球门。中国队终于把握头球，球进了！这是中国队的郝海东为中国队打进了第2个球。上半场比赛刚刚过了40分钟，中国队的郝海东危险了。直接向球门里旋，球进了，21号李宁，在他的第4次代表中国队参加亚洲杯的比赛当中，直接为中国队利用角球得分。حلوة قوي وانطلاقة، وادي المرور، وادي العرضية، تحرك حلو قوي المرة دي من اللاعب محمد حبيري، ولكن جول. بقية البحرين وفرصة وانفراد، ضرب اللاعب، وادي المحاولة، وادي ضربة قوية جدا الكرة الحقيقة وفي الشباك. القطري وهناك الإثارة تستمر، وهنا إعادة بالعرض البطيء للرأسية، الكرة اللي تلعب (1승 1무를) 기록한 우리나라는 쿠웨이트를 2대0으로 꺾은 요르단과 B연두에 올라 남은 경기를 비기기만 해도 8강에 오를 수 있게 됐습니다. 지점입니다. 오른발 올려주고 뛰어나면서 헤딩! 골입니다. 1대0 이동국. 이동국이 해결을 하네요. 네, 이동국 선수 멋지게 첫 번째 골을 뽑아냅니다. 네, 좋아요. 이동국. 자, 땅볼 깔아주고 쳤어요. 좋은 기회. 오른발 슛! 2대0. 안정환. 네, 안정환이 드디어 해결을 하네요. 후반전 추가 시간에 안정환 선수. 자, 한국팀 프리킥. 자, 휘어집니다. 골! 이동국 골! 아주 감각적인 슈팅이었어요. 네. 이거를 원하는 거 아닙니까? 골키퍼가 네. 수비의 뒤쪽으로. 자, 박진섭 열어줍니다. 팔에 이동국. 예, 이동국 골. 개인 득점. 이번 내 3번째 골이죠. 그렇습니다. 오늘 경기에서는 이동국 2번째 골을 터뜨린 이동국입니다. 저기 잡았습니다. 여기서 한번 해야 돼요. 예. 자, 그다음에 슛! 골! 차돌이 골 맛을 봅니다. 아주 강력한 슈팅이었었죠. 손대현 수비수를 앞에 놓고 말이죠. 개인 뒤에 이어서 찔러줬습니다. 안정환 하나 그대로 슛! 골입니다. 골! 안정환 선수 골입니다. 예, 추가골 4대0으로 달아나죠. 지금은 골키퍼가 정말 맞기. トルクメニスタンの先制点です。コーナーキックから遠いサイド決めたのはナザル・バイラーモフ。
となるキックからです。そしてこの判定がペナルティーキック。サウジアラビアもいい時間帯に同点に追いつきました。あと後半の13分です。サウジアラビアこのクロスに遠い位置からのヘディングシュート。カフターニ今日2得点目、勝ち越し。しかしロスタイムでした。トルクメニスタンの20番クリーエフの低い弾道のシュート。ゴールキーパーإلى رزاق، يلا يا نشأت، نشأت رضا الكر من جهة اليمين، خطرة هذه وهدف التعادل للفريق السعودي. هدف التعادل للفريق السعودي. سويرة أبو سويرة يا بعد الروح.シュートだ、入る。日本先制点。前半の33分、チャンスの少なかった日本ですが、中村が決めてみせました。Still Ali Karini, cut back, goal! Oh, wonderful play. That's where his finesse can really open up. Pulling, header, goal, 2-0. Well, you saw it coming. Every time they put it in the air, they're always Iran. It's not over yet. The goal scoring exploit, that's a penalty. Made the most of that. For sure. Goal number 95 in international competition for Ali Daei, and it's 3-0 to Iran. هجوم أصح الآن للعمانيين، ملعوبة عالية. الله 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 الله. عبد الإيراني هو اللي يقود هجوم والكرة تبدأ خطيرة. والله جول جول يأتي للمنتخب الإيراني. مهدي فيكيا يلعبها عالية والتحول.13番のステイ、シュートコースを開ける、打ってきた。先制点を許しました日本。前半の12分、同点に追いつきたい日本。中村狙ってきた、同点。今度こそ同点に追いつきました。ちょうど前半の21分、まだ今日も中村チャンスですよ。シュート打ってきた、まだある、入ったか、決まった、決まりました、勝ち越し。中澤です。上がっていた中澤、後半の12、高いボールだ、もしよい、ああ、決まった。3点目が入りました。後ろから入ってきた福西。後半の23分、2点差がつきました。3対1、オフサイドありません。鈴木が寄ってくる、その裏中澤だ。4対1になりました。3点差をつけました日本。後半の43分、中澤今日2得点。
On cherche la tête. Alors c'est Guenrich. C'est bien parti. Et l'ouverture du score signé Alexander Guenrich sur ce superbe coup franc et cette frappe enveloppée. Ali Sayed récupéré Talal qui a tenté de faire diversion. Attention, deuxième poteau, c'est bien joué, la remise et l'égalisation à 20 minutes de la fin de cette rencontre signée Ala Oubaï suite à un superbe travail collectif. Défenseur ouzbek, attention avec cette frappe et au deuxième poteau en embuscade, le deuxième but personnel d'Ala Oubaï sur une énorme erreur défensive ouzbek. Safonov qui n'a pu dégager ce ballon que dans les... Allez, une des dernières occasions sans doute, c'est bien joué ça avec l'égalisation à 4 minutes de la fin du temps réglementaire. L'égalisation signée Vladimir Chichelov. On l'avait dit, ils avaient l'air fatigués les Bahreïnis et il est parti, il a piégé. Du côté de Bahreïn, il faut trouver de la confiance. Sans problème, il n'avait pas bougé Safonov, il avait joué le milieu. Et Fyodorov avec le pied droit. Dommage, il était dessus. Alors qu'il a été gaucher pendant tout le match. Là, il a le culot de frapper avec son pied droit et c'est passé juste. L'instant, tous les tireurs ont réussi. Et celui-là, il est raté. La bonne anticipation de Safonov. Et malheureux Mohamed Jou. Allez, s'élance Djeparov. Parti. Parfait. Imparable ce genre de tir au but. On est inquiet du côté de Bahreïn et ça rentre. Il était bien parti encore une fois. Il était parti un petit peu en retard, Safonov. Les buteurs dans cette partie, Guenrich face à Ali Sayed sans difficulté, nouveau contre-pied. Là pour l'instant, solide les tireurs voilà exactement ce que j'allais dire. Farhan face à Safonov. C'est parti, c'est impeccable. Sans difficulté. Pour l'instant c'est impeccable, mis à part le malheureux Djouma. Tous les tireurs... il prend beaucoup d'élan, énormément d'élan, attention quand même, mais ça passe au-dessus. Et oui, il avait pris beaucoup trop d'élan. Et voilà les deux équipes qui sur l'Ouzbékistan. Allez, Ala Oubaï. Et ça passe de justesse pour quelques centimètres. Il donne l'avantage à son équipe dans cette séance de tir au but. Regardez, il est pris de Kochelev face à Ali Sayed. Et c'est à côté, c'est fini. C'est terminé. Bahreïn est en demi-finale. Qualification historique de Bahreïn pour les demi-finales. الهدف الثاني يسجل خلاص يسجل انا اعرف احس واشوف انه ضرب متعمد من الحارس وبيسدد ولكن ايضا الكره معاه يا سلام حولها جول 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 واللعبات الله الله 골라인덱 직접 헤딩 들어갑니다. 알리카니미 선수에게 허용을 하는군요. 우려했던 상황이 생기는데요. 네, 지금은 왼쪽 이동국 박스 밀어주고 슛! 골! 득점입니다. 네. 자,
이현이 첫 골을 뽑아냅니다. 세타링을 허용하는데요. 헤딩 들어갑니다. 알리 카리미 선수인데요. 네. 카리미 선수에게 또 지금 한 골을 허용하는데 수비수가 병원으로 또 실려갔습니다. 자, 가운데 넣어줍니다. 슛! 골! 선수입니다. 이동국. 네, 오늘 2대2. 정말 양팀 모두 아주 적극적인 공격을 하면서 네. 바로 지금 같은 위험해집니다. 말하죠. 이훈재. 진석 선수가 최선을 다해서 막아보려고 했었는데 착진골이 나와버렸습니다. 자, 이동국. 슛! 보는 선수들 놓쳐서는 안 됩니다. 자, 프리킥. 자, 이 카리미 선수가 헤트킥을 세우도록 우리가 나눴는데.上半场邵佳一的进球让中国队士气大涨，也让伊朗队感觉到了危机。在之后进了禁区，交回来直接射门，球进了。果然是26号，刚才我们提醒大家，26号阿拉维。随着伊朗队的进球，比分变成了1比。助跑，球进了。这个球郑智非常冷静，非常冷静，他确实心里。助跑打，哎，这个球力量很大，打中路。对，这球打得非常好。第二个出场队员是赵俊哲，打在立柱上。身体的这个动作和摆腿的动作，骗过了刘云飞，把球送进球门。球也进了。我想这每一个球咬住，助跑，还是打中路。实际上对方的前面三个发的全是那个孙祥，对。孙祥把这个球罚进了，国奥队的球员，球打在横梁上，好球！球打在横梁上，助跑，球进了，打得很轻松。我们看一下，加一，打，球被刘云飞扑出来了，中国队击败了伊朗队。随着中国队门将刘云飞。علی دایی برمیگرده یک ضربه و گل برای تیم ایران. جواد نکونام حساب کار رو 1-0 میکنه. ضربه زده میشه و گل برای تیم بحرین. این زاویه بهتر نشه به علی کریمی تک به تک با دروازه ضربه چیپ میزنه و گل دوم برای تیم ایران توسط علی کریمی رقم میخوره. باز هم پاس از اینقدر راحت نبود از دست او. گل دوم برای تیم بحرین رقم میخوره. علی دایی حرکت میکنه و گل سوم برای تیم ایران توسط علی وارد محوطه میشه. پاس درزو دایی و گل چهارم برای تیم ایران توسط علی دایی رقم میخوره. 日本先制。いや今のは素晴らしい折り返しでしたね。今。
浩二ですね。今ライズマンに行ってるんですけど、これは待ち。そして勝負だ。鎌田切り返す。日本優勝。アジアの頂点に立ちました。アジアカップ連覇日本。